Oras nyato sa ngunyan, alas 12:15 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabos. Aldaw na naman kita nin Miyerkules, pizza 27 kan bulan nin Enero taon 2021. Mainit-init ang satuyang kamugtakan kan panahon. Medyo naninibago ang satuyang mga kababayan nin hulita haloy na nagparauran ngunyan sobra ang init kan satuyang kamugtakan kan panahon. Makakaibahan ta na mahatod kan mga barata sa lado lokal ang mga pag-iribata sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Engineer o si Kuya Tony Aguilar ang satuyang Chief Technician. Si Aldrin Orlanda ang satuyang Information Officer. Yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa iyang opisina. Duman sa transmitter, yaon si Felix Lagrimas asin man si Tony Saison. Ako man po ang sa indong makakaibahan sa pagatud kan mga barata, ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Number 1 regional most wanted person kan RHPU 5 na may kasong karnaping duman sa Kasiguran Sursugon, arestado digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Planong price ceiling sa presyo kan urig asin man manok dai kakayahon kon ipapautob man digdi sa Camarines Sur, partikularmente na sa Naga, sigon sa nagkakapirang met vendors. Tulong probinsya digdi sa Bicol magiging prioridad sa National ID System sigon sa PSA. Unsing bagong kaso kan COVID-19 na dugang na naman sa syudad kan Naga kasudma. Tulong shots man kan COVID-19 vaccine dai subuot rekomendado. 5 suspects duman sa Banwan kan Karamuan, Camarines Sur, arestado sa illegal na patupadahan. Sampulong dolphins na naipit sa Bakawan, Gadan, digdi sa Camarines Sur. Rebelde, Gadan man sa kapupulisan. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pilipinas mamumugtak sa serious trouble pag nag-abot sa milyon ang COVID. Mga nabakunahan na dai pa man salbado sa COVID. Duterte okay sa face-to-face classes sa mid-schools. It's final, digong mapa-ineksyon sa lubot. Dai mapaluwas o dai pa man papaluwason sa Anagis hasta 14 anyos sa MGCQ areas suportado kan DepEd. Sa live test sa COVID-19 mabubuhay sa turismo sabi man ni Go. Maayo pang community transmission kan UK variant sabi man kan DOH. Hospital sa Davao de Oro, Baguio City nasa critical level. Freelance workers bill pasado na. Yan po nagkakapira sa nasa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. An bareta sa pagkaudto na sa indung na ang tabayanan. Inihatod sa induman sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors.
Sinda Sir Olimpio Jun de Lima Dininya and family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabua, Camarines Sur. Asin man ni Honorable Losi Buena, Municipal Councilor kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Ngunyan detalyes tulos kita kan mga barata sa lado lokal. Nagdayo pa igdi sa probinsya kan Camarines Sur, ana kasiguran pulis tanganing arestaron sana ana number 1 Regional Most Wanted Person kan Regional Highway Patrol Unit 5. Huli man sa kinakaatubang kaining kasong karnaping. An akusado ini pinagbistong si Joseph Mortalia I. Villegas alias Jingjing, 22 anyos, residente kan Barangay Buton, Kasiguran, Sorsogon. Mantang huli sa bit-bit na arrest order na pinaluwas ni Judge Lawrence Eric Roy Gersala kan RTC Branch 52 na arestar ang akusado sa Barangay Gibahoy, Suna 4, kan Banuan kan Lagunoy, Camarines Sur. Ang kaso ni Villegas ini kanakaagi pang Enero 1 kan nagtalikod na taon kung sain inagaw kaini ang motorsiklo kan biktimang si Bernard Dichoso, residente kan Barangay Buton. Idinulag kan sospek kay baan saro na daipang o daipaman nabibistong lalaki. Tulos man kota nang nagkondusir ka ito nin Hot Pursuit Operation and PNP. Alagad maulyas asin man mahalnas ini sa mga autoridad asin dai nadakop an sinambitan ng sospek asin na kasuod masana na timingan kan mga autoridad. Mientras tanto, sa pagpapadagos pa man giraray kita kan na pagatud kan mga bareta. Detalyes pa man kita kan mga bareta sa lado lokal. Paabutan ta nin maray na aga o maray na udto. An sa tuyang mga paraantabay na yaon sa mga hararayong lugar. Alagad nagaantabay sa RPN DCKI sa paagikan Facebook Live. Si Madam Rosetta Rombaon Nere na yaon sa Davao City. Siring man ang sakuyang masugid na paraantabay, ang sakuyang tugang duman sa Pasig City, si Benos Prestado Bongais Salba. Tigmamawot kan Department of Agriculture, DA, na magpataw nin price ceiling sa karning urig asin man manok, ang bagay na ini big rekomendar na ki Presidente Rodrigo Duterte para man magpaluwas nin executive order. Padagos kaya ang paglangkaw kan presyo kan urig, manok, urog na. Duman sa Manila, nin huliman sa African Swine Fever. Asin man pagdikta subuot kan mga traders sa farm gate price, sigon ki DA Secretary William Dar. Sa proposed executive order nakasurat o nasasabi na 270 pesos kada kilo para sa kasim asin man pigi. 300 pesos kada kilo man ang liempo asin 160 o 160 pesos man sa dressed chicken na digdi sa syudad kan Iriga
300 pesos na ang kada kilo kan karning urig, asin man sa karning manok 190 pesos. Sigon sa meat vendor sa merkado publiko duman man sa Naga, aram nindang surinder na an sa indang mga customer sa presyong 300 pesos an kada kilo kan laman kan urig, pareho man sa presyo kan baka, mientras na 190 pesos man an kada kilo sa manok. Alagad anuman subuot magiginibo ninda kung kulang na kulang ang supply kan na urig. Da isubuot kakayahon kan mga saradit na negosyante kung ipapautob man sa sinambitan ng syudad asin man digdi sa probinsya kan Camarines Sur ang sinambitan ng plano. Arog kan problema duman sa Manila, haros mayo sindang supply nin urig nin hulingani sa African swine fever. Kung dati truck nin urig an ipigpapaluwas digdi sa probinsya kan Camarines Sur, hali sa mga farm na dati nindang pigkukuahan, sabi man ni Cases, alagad ngunyan mayo. Field Report! Kwanuntaan na report magahali sa pag-iribata sa luwas. Nasa linya an sa tuyang kaibahan si Philip Barasina. Philip, maray na udto. Go ahead kan sa imong bareta. Saro na naman na insidente kan mass stranding kan mga dolphins ang nangyari sa barangay Magaiswan del Gallego, Camarines Sur. Sigon sa mga residente, ang mga dolphin iyon natrap sa mga bakhawan dahil sa babaw sa buot kan mga oras na ito na tubig sa dagat. Kon kaya pinagtabang-tabangan na sa naman kan mga inina madara sa irarong na parte ang nasambit ng dolphin. Sigon ki Miss Nona Enolba kana Bipar Bicol, ini ang mga klasika na processed dolphin. Sigon man sa report na sa 25 ang mga natrap na stranded kon sa intitudig di sa mga inian na tultulman na binuhian liwat, 8 na presenteng pinag-aasaman, asin na 10 digdi ang nagkagaradan. Dagdag na bareta sa lado lokal, kuman si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Field Report! Ngunyan sa iba pang detalyes giraray kita kan mga barata sa lado lokal. Nagpupuo ng magkuanin informasyon ang Philippine Statistics Authority, PSA Bicol, sa mga kaharungan sa probinsya kan Camarines Sur, Albay asin man Masbate para man sa ipigtutulod na National ID System. Sigon ki Cynthia Perdes ang Regional Director kan sinambitan ng opisina, ang mga sinambitan ng probinsya iyo ang magiging prioridad na magkaigwanin National ID System sa taon 2021. Pigtutuyo na subuot kan mga enumerators ang mga kaharungan para man sa mga informasyon na kaipuhan sa ID system. Sulaminting inimo na ang pigkukuakan personahis, ana demographic arog kan pangaran, address asin man marital status. Pinagtaonan manin doon pa kaini oras na magin magayon na ang sistema. Isusunod naman ang step 2 sa pagkuakan fingerprint o biometrics. Dugang pa kaini nagkaigwamanin pag-roll out sa probinsya kan Catanduanes, Camarines Norte asin man Sorsogon para man sa sinambitan ng ID system. Piglinaw pa kan opisyal na daipa duro diretso ang pagkuakan national ID system
nin Hulitaan Central Office paman an huring maproseso kaini. Mientras tanto, sa iba pa niyatong detalles kan mga barata, paabutan tamanin maray na odto si Manay Carmencita, o si Manay Chit Rambuyong. Siringman si Manoy Elvis na yaon ini duman sa Metro Manila, alagad an residensya ninda, yaon dyan sa Springfield Subdivision, San Roque, Irigas City. Siring man si Mary Jean Bongais, nagwa-watching man sa Satuya. Si Ma'am Monica Pereke, na yaon duman sa Limassol, Cyprus. Maray na aga sa imo Ma'am Monica Pereke. An masugid na parantabay kan RPN DCKI. Onsing bagong COVID cases ang nadugang sa Naga, kung kaya uminabot na sa 698 ang cumulative cases. Pandua sa pinakahalangkaw na kaso sa rehiyon kan Bicol, suminunod sa Camarines Sur na igwang 1,109 sa record kan Department of Health Bicol. Sa padagos na pagdugang kan tinatamaan kan helang sa rehiyon, urog pang pigmamaot kan lokal na gobyerno kan Naga na mabakunahan na ang mga nadadapat asin man kinakaipuhan. May mga naghahapot man kung pwede sir ang tulong shots kan bakuna, nin hulita baka subuot mas epektibo, alagad pigtawanin doon ni Naga City Health Officer Dr. Butch Borja. 2 beses sana pwedeng magpa-ineksyon base naman sa clinical trials. Arog man kan nagkakapirang mga LGU sa kumpanya kan AstraZeneca, maawat makakuanin bakuna kan Naga. Alas 4:30 nin pagkahapon kasuod ma, kan magkondusir man kan anti-illegal gambling operation ang mga elemento kan Karamuan Municipal Police Station na pinanginutan ni Police Major Ryan Bagasala, Acting Chief of Police, 2nd Police Mobile Force Company, Camarines Sur Police Provincial Office, na nagresulta sa pagkakaarestar kan 5 sospek sa Barangay San Roque sa sinambitan ng Banwaan. Ang 5 sospek inipinagbistong sinda Nilo Cañesa y Chocson, 38 anyos, soltero, market vendor. Rogelio Berha y Bermil, 63 anyos, may agom paratanom. Nilo Batakaw Iberha, 62 anyos, soltero, paratanom, gabos kan Barangay San Roque, kan sinambitan ng Banwaan. Hobinal Basinyo y Recto, 41 anyos, soltero, electrician, residente kan Barangay Salvacion. Asin Tomas Rodriguez y Gianan, 54 anyos, may agom, paratanom, residente kan Hanuful, gabos kan Karamuan, Camarines Sur, na iyong dain nakadulag kan mag-abot ang mga autoridad. Nakumpiskar kan mga autoridad sa sinambitan ng tupadahan ang 2 pambulang na manok, 2 pedaso ni na tambod, asin man taya na nagkakantidad 414 pesos man sa nangani sa mandain-lain na denominasyon. Sa ngunyan, ang 5 sospek na nagkadarakop nin hulita nagkabirigla. Anyaon paman giraray sa kustodiya kan Karamuan Municipal Police Station para man sa magkakanigong disposisyon, mientras na nahahampang ang mga ini sa kasong paglapas kan Presidential Decree
illegal cockfighting law. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan mga barata, dead on the spot ang sarong miyembro kan New People's Army matapos subuot na makipagbadilan sa mga maarestar na pulis sa pinagkondusir na operasyon kontra sa sospek sa Purok 2, Barangay San Antonio, kana Barcelona, Sorsogon, kanakaaging pagkahapon. Ang sospek na nagadan pinagbistong si Michael Domihina, bagasala may mga alias na Tiban Asinman Mike, 45 anyos, may agom, residente kan sinambita ng barangay. Sa report, alauna nin pagkahapon, bit-bit, ang mandamiento di aresto na ipinagpaluwas ni Judge Leonor Hiruna Romeo kan Regional Trial Court, Branch 54 sa kasong murder. Pigsakyada kan mga pulis, hali sa Regional Intelligence Unit 5, Criminal Investigation and Detection Group, Regional Special Operation Unit, Provincial Intelligence Unit, Sorsogon Police Provincial Office, Provincial Mobile Force Company, asinman Barcelona Municipal Police Station ang harongkan sospek. Alagad imbis na mag-surrender, nakipagbadilan ang kadre, rason tanganing inian na tamaan sa iyang lawas, asin tulos na nagadan. Mientras tanto, tuluman na bagong pigtamaan kan COVID-19 digdi sa syudad kan Iriga. Ini anas pinag-ulakitan kan Bicol Patient 4062 na nainot ng pigbawianin buhay. Iyo ini ang pinagkumpirmar man ni Mr. Peter Lagyap matapos na makaulay kan Radyo Ronda kasunod kan pagsabi na dakol pa sindang pigsususog sa contact tracing na pinagigibo, tanganing daina maglakop pa ang virus sa mga nakainuman kan binawianin buhay. Magigirumduman ay pinagpahayag ni Dr. Arian Margate na talaga nga nakipag-inuman asinman nagparaluwas ang sinambitan ng pasyente mientras na ining naka-quarantine, asin hurina kan maaraman na ini ang positibo sa sinambitan ng helang. Mientras tantong halat na sa naman kan City Hall ang pag-abot man kan bakuna, mientras na pinagigibo ang plano o vaccination program kan syudad kontra man sa COVID-19. Iyuman ini ang pigsabi pa ni Mr. Peter Lagyap, alagad nakandam subuot si Mayor Madeline Yorobi Alpilor na dagdagan ang oras na kinapos ang bakuna na maghahali sa national government. Enot kaini nagpahayag si Mr. Jeric Año Nuevo na maabot sa 300,000 de pesos ang pigtagama ni Mayor Madeline Yorobi Alpilor sa pagbakal nin bakuna. Alagad sinabi ni Lagyap na mas maray kung igwaman sana nin libre. Mientras tantong considerate man ang DILG, iyo ini ang ipinagpahayag ni Mr. Elmer Pinolio, Sete Director kan DILG, kasunod man kan padagos na road clearing program na pinagigibo digdi sa syudad kan Iriga. Mantang kasunod ka ini sa iyang pigsabi na pig-Oktaba ang final validation sa masunod na bulan. Kasabay man kan pagsabi na anas ng mga barangay digdi sa syudad ang nagtatrabaho sa sinambitan ng lakdang.
Naglalaom man si Pinolyo na ang test and validation, matatapos naman ang mga alternative na ruta na pinagigibukan City Hall para man sa mga trimobile. Alagad kung dai pa man kaipuhan, iyo na yaon sinda sa gilid kan National Highway mag-agi bako sa tahaw. Arog kan nangyayari sa ngunyan. Mientras tantong madudugangan pa man ngunya na taon ang mga drug-cleared barangay digdi sa syudad kan Iriga, sigud man sa pahayag ni Mr. Elmer Pinolyo, ang City Director kan DILG, na siyam na ang cleared na barangay sa syudad, kasabay kan paglaom na ngunya na taon, posibleng madugangan pa ini, arog kan pinagbubuot sa Seal of Good Governance. Nasasakitan kuta na ang mga barangay sa sinambitan ng programa. Huli sa kawaran manin tol-tol na kooperasyon kan mga PWUDS na an iba, dai na makua. Dai minalaog sa intervention asin an iba, dai nababakli sa paggamit man kan illegal na droga. Mientras tantong limaman sa barangay sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur, ang pigdeklarang drug cleared asin na target ngunya na first quarter na madugangan pa nin 5 human ini ang ipinagpahayag ni Police Major Mary Grace Nagtag, yan ang isang Christian cause. Wapaki ang batas pagdating sa Baaw, kasalanan. PNP. Hindi ba sinabi na ano, you committed the sin. Hindi gano'n na sinasabi, you are guilty. Oras niya to sa Gudyan, alas 12:42 nin pagka-uto, mabualta kita sa iba pang detalyas kan sa tuyang mga barata. Pagkalis ka nagkakapirang mga pagirumdum. Oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan. Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City, only managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini atod sa Indo, ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City, para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTOG, Irigan City. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olympio June, Ang mga Dinilia, and movie theme family. songs na yan na mapapakinggan ninyo ay ito. Glaucoma, Okay. paglabo ng paningin dahil Moon sa River. diabetes, pamumula, Ay, hindi iridium, man astigmatism, Okay. pagluluha, ang A Time iBerry for ang gamot Us. para sa inyo. Ang Nino aming mata Rota. po, may mga Love lumalabas-labas Story po. ni Francis mga Layo. itim Where sa do I aking begin, mata. di ba? Namumula Ayan. po ang Somewhere aking mga in mata time. pareho. Pero mula Ang nung Golden gumamit ako ng Pond. iBerry, Okay. nawala Tapos po meron pa yung ako, mga Novo itim-itim Cinema at Paradiso. pagpupula ng Tribute aking ulit kay mata. Ennio Tapos Morricone. po, nakakapag-drive na At ako meron ng pang maigi Schindler's dahil List. ng aking Ang mata ganda ay ng Schindler's luminaw. List. Salamat Ang po ganda. sa Pero kasi iBerry. love of ano to, Luminaw humanity po ba? ang Kaya yung aking love mata. dito, hindi lang love ng Ang jowa-jowaan. iBerry ay mabibili sa Love din Mercury ng Drug at sa mga karingkingan. suki-butika sa Love ng inyong mga- lugar. ng Nagpaalala, ang anak, iBerry ay ganyan. hindi Kasi gamot at yung hindi pang dapat Golden gamitin Pond panggamot sa anumang family uri yan ng sakit. eh. Tapos may love din sa Ang face humanity, massage shield, Schindler's alam mo? List. Kaya mga movie theme songs ito na alcohol. pinili namin para sa inyo. Pag nagkasakit Ayan, oh. ka, O ngayon, apektado lahat. subscriber Ikaw. mo. Tatlo na ba? 3,000 si Arman Liberato. Sana, lang or ngayong like that, pandemya. like that. Panoorin, Marami pa rin ang tip ko pala, dapat disiplina ay mag-autoplay isa-isip. kayo. O Sundin kasi pag ang minimum matutulog na, health ino-autoplay ko. standards. Maghugas Hanggang ng kamay umaga na at yan. magsuot po tayo ng face mask at Oh, ganun na lang. Huwag skip ang mga ads ha. Ako po Kasi si pagka Paolo marami Millones. ng Para ads at sa nagkapera pamilya, na. Kasi pairali ngayon, ang i-traverse disiplina. na lang. This message is brought to you Pero by pagka, the hindi Department of kasi hindi Interior and Local retroactive. Government. Kasi Iwas saka pa lang nag-start yung COVID-19 ads eh. Kaya ganun lang Mag-face mask kaliit. at Pero kung mag-face shield. i-retroactive yan, malaki na Mag-social yan. distancing. Kung sakali, Maghugas ng magpapamigay na kamay. tayo, di ba? Bahayag Lagi. lupa, di ba? Sa paso. Ang Uy, ang 969 ganda na. Yashaw Ay, Enterprises. ayoko pamigay. Dahil Akin nag-ofrecer yun. din pinakabaratong Hindi, presyo ang sa na. gusto ko yung Araw ka DIY mga ni, minasunod. ano, ni Kompletong Maureen. school Sa supply. paglalabandera. Phones, Ang kakita mga ginagawa niya. kitchenware, Bili kayo sa kanya ha. O, ayan. cosmetic, O, toys, ngayon, meron, party needs, meron asin man pa tayong lalagay na idadagdag plastic dito nga sa mga appliances. Kaya krimen sa ito kapusin laban yung sa mga karangalan. ngaibo, madya na, pasyalan, Okay. ang Siyempre,
Siyempre, maraming tao social media na ngayon. Diba? Wholesaler and May mga retailer. like, Sigurado, post, barato, comment, garantihan share, pa. Ang emoji. line Yasaw Sige, nakita ko, Enterprises. Inipag sa salirikan mabuot dalawang na post si sa Mr. ko, sinare ko. Okay, comment pa ako. Okay, so isa-isahin natin. Kasi bawat akto is titignan. Talaga, hindi pwedeng chapsuy, sama-sama. Isa-isa. Okay, so Ito si Secretary kunyari may Carlo nabasa Nograles ka. ng Task Tapos, Force shinare Zero mo. Hunger. Shinare Dito mo. sa ating bayan, Share, wala milyon-milyon kang ang comment. Basta nagugutom. nag-share ka Maraming lang. bata Okay. ang kulang sa nutrisyon. Pwede ka bang lalo managot? na ngayong Pwede. may pandemya. Pwede. Para maagapan ito, Kasi nagsama-sama nilalakala ang mo rin pamahalaan at ang pribadong sektor Pag sa nag-share kilusan ka, kaya Pilipinas kailangan think before kontra you click. gutom. Lahat Yan, kasali, importante yan. lahat Iyakin mo muna kasali. yung source. Para malaman Wala kung paano Oo. makaambag Pwede at ha, tumulong, pwede. pumunta Pwede lang magkasala sa ka ng ganun. laginghandang.gov.ph Kapag kunyari, nag-like ka lang. Kunyari meron isang pinost. Nag-like ka. Wala penalty yan. Kasi nag-like ka lang. Freedom of expression. Kung nag-like ka lang. Yato, sa Paano kung ganyan, hindi lang alas like, 12:46, nag-emoji ka, pinusuan mo. O nin puso-puso. O kaya pagka-udto. nagsad-sad ka dyan. O kaya nag-ano pa ba yun? Yung nag-wow. Yung meron gano'n, di ba? O kaya nag-angry ka, Kunyan di na ba? balik Nga giraray yan. kita sa Hindi iba ka pang mananagot kasi detalles expression kan mo sa yun eh, kung tuyang natawa mga ka. bareta. Ano mo magagawa, di ba? Ang sabi ni Ma'am yung Monica pagla-like, yung Pereke, pag-ano, may wala naglalaog yun. daang, Yung sharing ang mahirap. At ang bareta. mahirap kung nag-post ka. Kaya nag-post ipapacheck ka. ka ni Kuya Tony. Salamat sa imo, Ma'am Monica Pereke. Masugid niya tong paraantabay na yaon dyan sa Limassol, Cyprus. Alagad malinaw kitang naantabayanan ang mga programa kan RPN DCKI. Siring man, paabutan tanin maray na odto si Jonel Panday Liagas, taga San Antonio, syudad kan Iriga. Gary Abu Bersuela asinman si Joylen Ilisis Gayas. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado sa lado nasyonal. Naghahadit si Presidente Rodrigo Duterte na mag-abot sa milyon-milyon ang kaso kan COVID-19 sa Pilipinas. Huli sa mamumugtak sa serious trouble ang nasyon. Sigun ki Duterte, padagos paman ang pagpangadji huli sa padagos ang paglangkaw kan kaso na abuto na sa 500,000. Sinabi kan Presidente na pinag-aadalan kan mga scientist asinman statisticians kung takno ta padagos na naglalangkaw ang kaso na posibleng rason kan mga nakalihis na pagtitiripon kan mga namamanuaan o kaya huli man sa pagluwas tanganing magtrabaho. Aminado ang Presidente na mayong nasyon na pwedeng magpauntok sa pagluwas ka na gabos na namamanuaan apwara na sana kung daina mapuho asin na magina salot. Posibleng maggamit na nasa na ni na draconian measures tanganing magtinir sa laog kan mga harong an gabos kon na magagadan na ang mga tao sa mga tinampo. Alagad, aminado man ang Presidente na magiging dakulang problema ang kakaabutan partikularmente na kan mga nagtitios kung magagadan ang ekonomiya huli ta mayo ng matrabaho. Liwat na pinagsambit kan Presidente na makakatabang ang pagsunod sa protocols arog na sanakan paghuhugas kan kamot pagsusunod kan o pagsusulot kan face mask asinman social distancing. Nagpapagirumduman ang Presidente sa mga namamanuaan
sa tamang pagsusulot nin face mask. Naririparo kaya niya na may mga nakakaluwas o nakaluwas ang dungo. Sabi pa kan presidente na isang 2% ang kasiguruhan na na magkakaigwa kan COVID-19 ang nagsusulot nin face mask alagad. Nagkaigwa ini nin 80% proteksyon kung pigsusulot nin tama ang sabi. Mientras tanto, pa man salbado sa virus ang mga tawong nakapagpainiksyon na kan bakuna nin hulita pwedeng liwat sindang maulakitan kan COVID-19 nin hulita mayo man na perpektong bakuna. Sinabi ni Dr. Lulu Bravo, Executive Director kan Philippine Foundation for Vaccination, na pag sinabing 95% o 70% efficacious, may porsyento pa man na dai magiging epektibo depende sa pag-ako kan lawas kan sarong tawo. Mas urog na dai dapat magkumpiyansa ang mga bagong bakuna pasana nin huli sa kadaklan nagaabot nin pirang simana antes man na makabilog nin immunity ang lawas kan tawo, sigun pa man sa United States Center for Disease Control and Prevention. Sa oras na maglarga naman ang vaccination program, pwedeng maapektaran man ini nin pagkontrol sa temperatura sa manlain-lain na lado asin man lugar bakong arog kan mga clinical trials na kontrolado ang kapalibutan. Pig-aprobaran na ni Presidente Rodrigo Duterte ang limitadong face-to-face classes para man sa medical asin allied health programs. Sigun ki Presidential Spokesperson Harry Roque, tutugutan ang pagpasiring kan mga estudyante sa higher educational institutions na nasa irarom kan Modified General Community Quarantine MGCQ, asin na ang nagkakapirang eskwelahan sa General Community Quarantine GCQ na may hospital base para sa COVID-19 patients. Pira sa mga universidad na pigtugutan na magsabigibo kan face-to-face classes iyo ang University of the Philippines, Ateneo de Manila, University asin man Our Lady of Fatima University sa Valenzuela. Sinabi ni Roque na ginibo ang desisyon tanganing dai maubusan nin doktor asin man allied medical professional sa nasyon. Enot ng pigtugutan kan Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases and Face-to-Face Clinical Internship Program sa UP PGH. Magigirumduman na enot ng pigbasura ni Duterte ang pagsilibrar kan gabos na klase nin face-to-face classes hasta sa Mayo pang bakuna kontra sa COVID-19 tanganing maproteksyonan ang mga estudyante. Mientras tantong pigsabi ni CHID Chairman Prosecutor o Chairman Prospero de Vera III na ang ibang eskwelahan na mawot man magsagibo kan limited face-to-face classes, kaipuhan mo na magsumiter nin aplikasyon sa ahensya. Sa oras na makaresibin ang CHED ang aplikasyon
oras sanang o sa kasana mapasiring sa campus an mga ini tangani man na mag-inspection kung masusunod kan eskwelahan an rekisitos para man sa face-to-face classes. Ultimong detalyes na kita kan mga bareta, dai pwedeng ipahiling sa publiko ang pagpapabakuna ni Presidente Rodrigo Duterte kontra sa COVID-19 nin hulita maawot ka ini nasa lubot ineksyonan. Sigon ki Presidential Spokesperson Harry Roque, pinal na ana dai pagsa sa publiko kan pagpapabakuna kan presidente nin hulita o bako sa iyang braso tutudukan. Nainot ka ini mismong si Vaccine Czar asin National Task Force COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ang naghagad sa presidente na magtabang sa kampanya tanganing mas maglangkaw ang kumpiyansa kan publiko sa bakuna. Sigon pa ki Galvez makusog sa social media ang mga anti-vaxxers o kontra sa bakuna. Bigsabi man ni Roque na mas importante ang papel kan presidente sa komunikasyon plan asin man mismong ang presidente pa ang endorser kan mask, hugas, asin man iwas. Magigirumduman na enot ng pigsabi ni Duterte na isa sa publiko ang sa iyang pagpapabakuna na imposible nang mangyari kung sa lubot ini iineksyonan. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Ang bareta sa pagkaudto na sa indong naantabayanan, inihatod sa Saindo sa Karahayan Buot ni Honorable Lucy Buena, Municipal Councilor kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur, siring man ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, asin man ni Sir Olimpio Jun de Lima Dininya and family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena, Baras, Nabwa, Camarines Sur. Nakaibahan tang nagatud kan mga barata sa lado lokal. Sa luwas si Philip Barasina, digdi sa satuyang estudyo si Kuya Tony Aguilar ang satuyang chief technician. Si Aldrin Orlanda ang information officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Yaon man si Sprite. Duman sa transmitter si James Oco asin man si Tony Saison. Pabutan ko man pala nin maray na odto si Nika Nimo asin man si Ipi na nagaantabay sa mga oras na ini makusugundaan maray ang sa indang radyo dyan sa may Springfield Subdivision, San Roque, Siyudad nin Iriga sa may tindahan. Ako man po ang sa indong nakaibahan sa pagatud kan mga bareta sa bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Bungaes. Salamat kan sa indong pag-antabay. Antabayanan ang mga masurunod pang programa kan na RPN, Radyo Runda Iriga, 1332 sa Birikan kan sa indong mga radyo
ang pinakaenot na istasyon kan radyo sa syudad kan Iriga asin man sa Rinconada area.